sulle, keda ma armastan. Aivarilt sügava tõotuse ja armastuse laul tulevasele naisele. Mina Aivar ei otsi naist, kes täidaks mu tühjus, vaid seda, kes koos minuga vaikuses istuks, kelle silmis on meri, mitte peegeldus minust, vaid sügavus, mille ees ma kummardan ausalt. Palu, et sa mind parandaksid, vaid et hoiaksid, kui ma ise avan haava. Ma olen mees, kes õpib veel, aga tahan olla meeks, kes ei peida end lapse valu eest. Kui sa kunagi saad emaks, siis mitte selleks, et laps täidaks meie lünga, vaid et ta sünniks vabadusse, kus ta ei kanna meie hirme ega kahetsust. Mina Aivar tahan koos sinuga kasvatada inimest, mitte projektleekse, vaid hinge, kellel on oma tee ja me valvame seda teed, mitte sundides, vaid nähes, kuhu ta loomulikult tahab astuda. Ma olen mees, kes ei kasuta karjumist relvana, ei nõua kuulekust hirmuga, vaid õpetab vaikuses ja eeskujuga, armastusega, mis ei kao ka siis, kui laps eksib. Ma ei taha pojale õpetada jõudu ilma kaastundedega, tütrele kuulekust ilma väetama, tahan kasvatada neid nii, et nad teaksid, avatavus on julgus ja ausus on tee, mitte karist. Sinult mu tulevane naine ei palu ma täiuslikkust, vaid siirust, kui oled haavatav ja valmisolekut käia koos isegi siis, kui tee pole sile. Ma ei ehita sulle lossi, aga tahan olla see mees, mina Aivar, kes loob sinuga päevaval kodu, kus on rohkem armastust kui ootusi, rohkem kuulamist kui hinnanguid, rohkem tänu kui solvumist. Kui me kunagi läheme tülli, siis ma Aivar luban, et ei viska vaikust sinu vastu. Ma jään, ma räägin, ma kuulan, ma ei põgene vaikuse taha, vaid astun su juurde ja ütlen, ma tahan sind mõista. Nii tahan ma armastada, nii tahan ma olla mees, nii tahan ma olla isa. Nii tahan ma Aivar, et meie lapsel oleks kodu, mitte ainult katus ja kool, hingepaik, mitte survepunkt, vabadus olla, mitte mask, et sobida. Kui sa oled see naine, kes usub armastusse, mis ei lõppe siis, kui see muutub, vaid muutub koos, siis ma ootan sind. Ei nõudes, vaid uskudes, sest see, mida me loome, ei ole ainult suhe, vaid maailm, kus inimene võib kasvada ilma hirmu.